Halo guys, jumpa lagi bersama saya di channel Widi Ataris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pejuang ternak. Di video kali ini saya akan berbagi tips tentang cara mengobati ayam yang sedang sakit flu atau pilek. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Penyebab ayam pilek atau flu bisa jadi karena pengaruh cuaca, semisal perubahan cuaca dari musim kemarau ke awal musim penghujan seperti saat ini, ataupun sirkulasi udara bersih yang kurang mendukung. Karena perbedaan cuaca tersebut, tubuh ayam ini menjadi rentan terkena penyakit musiman, yang jika dibiarkan saja akan semakin parah dan menular pada ayam lainnya. Oke, sekarang lanjut ke tahap pembahasan. Di sini saya menggunakan dua bahan ya, yaitu yang pertama adalah Vitop dan yang tadi adalah Ampivet. Kalian bisa memilih salah satu dari obat tersebut. Jangan digunakan dua-duanya ya, karena berbahaya, bisa mengakibatkan overdosis pada ayam. Nah, obat-obat ayam seperti ini bisa kalian dapatkan di poultry shop yang harganya cukup terjangkau ya, dan alhamdulillah hasilnya juga maksimal. Di sini ayam saya yang terkena penyakit flu adalah ayam betina dan ayam pejantan. Ini adalah sepasang suami istri yang terkena penyakit flu karena perubahan cuaca yang ekstrim dari musim kemarau ke musim penghujan. Dosis aman dari pemberian kapsul ini untuk ayam yang sudah dewasa itu 2-3 kapsul ya, 2-3 kapsul dengan cara diloloskan ke mulut ayam yang sakit. Seperti itu kira-kira, dan tunggu sampai 3 hari ya. 3 hari biasanya sudah berangsur membaik. Bagi kita ya para peternak ataupun para penghobi ayam ataupun unggas-unggas lainnya ya, untuk obat-obatan ini perlu kita miliki dan perlu kita sediani di rumah, karena kalau ayam sudah mengalami gejala-gejala sakit, jadi kita langsung bisa menanganinya tanpa harus kita menunggu waktu di sini, yaitu untuk membeli obat atau untuk menyiapkan obat. Nah, seperti itu. Jadi ketika gejala-gejala awal dari penyakit flu ini sudah mulai kelihatan, maka di sini kita langsung bisa menanganinya, karena kalau kita menyediakan obat-obat seperti ini, ayam itu tidak akan parah ya, penyakit flu-nya itu tidak akan parah, jadi kita bisa langsung mengobatinya. Nah, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan klik tombol loncengnya juga. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.